Pamiarsa, Gubernur Bali sampun medalang Peraturan Gubernur Pergub Nomor 26 Warsa 2020 indik Sistem Pengamanan Lingkungan Terpadu Berbasis Desa Adat, Sipandu Beradat. Ring pamarginnyane kualitas SDM desa adat kawuratiang tur patut katincapang. Pinaka tetujon Pergub Nomor 26 Warsa 2020, indik Sipandu Beradat inucap pinaka cihna sajeroning ketertiban, keamanan, ketentraman lingkungan, saha perlindungan wilayah tur krama desa adat, krama tamiu, miwah tamiu sane berkelanjutan. Manut Wakil Rektor 1 Universitas Hindu Indonesia Denpasar, Profesor I Putu Gelgel, desa adat pinaka benteng terdepan kebertahanan Pulau Bali. Kahanannyane kabaosang fungsional sajeroning nyaga kelestarian agama, adat, budaya miwah palemahan. Tios punika dahat kabuatang antuk ngwantu pemerintah daerah ring aspek pawangunan. Punika mawinan kualitas prajuru miwah SDM desa adat sajeroning ngamargiang pemerintahan saha perekonomian desa adat patut katincapang malarapan nglaksanayang pelatihan miwah pendidikan. Santukan ring kawentenan langkungan 1000 desa adat ring Bali, kirangan asiki SDM patut madue kawagedan utawi keterampilan, utamannyane indik pengelolaan keuangan desa adat, tata kelola pemerintahan desa adat, miwah makarya awig-awig taler praram desa adat. Samian kawagedan inucap taler patut kasokong antuk keterampilan teknologi informasi. Napi malih, Bali rauh mangkin nginggilang Bali Smart Island antuk sistem dasar pemerintahannyane berbasis elektronik. Bali Post nguningayang.